алып барасың. Ол жақтан бізге не алып келесің деген екен. Сол кезде үлкеннің тәрбие салған қыз бірде жауап берген екен. Мен барған елге сіздердің жақсы тәрбиелеріңізді алып барам. Ол жақтан сіздерге тек қана алғыс алып келеді деген екен. Алған нәсіп етсе сақыл еліне жақсы тәрбиелеріңізді алып барсын мәке. Құдалар, сіздер жақтан тек қана бізге алғыс алып келсін деген ниеттеміз. Мынау енді біздің Нұрдәулет күйеу баламыздың ардақты әкесі. Бүгін міне жаңа Қазақстанда жаңа Құда деген статус алып отырған ортамызға бел құдамыз Орынтай құдаға бір қол соғып қояйық ардақтар ай.